Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Ruáingga zati bái boináin ól, murubbi ól, hóbor ola entezar goródde báiyain ól? Beggún gom asó né? Alhamdulillah, aññí yó gom así. Aijja 7 tarík, 7 mac. Aijjar hóborot mazé Israil Amerikaye de asé plan banaiyóre Musolman dec ókkol ziín holla tuliyóre Israil edde Amerikar hotá no mane hítarare dóngco goríbolla buliyóre nuwa plan Netanyahuye banaiyé. Kiyán hoódde tákile Gazat mazé becá becí manúic ókkol mori zargói, hái no fari, biyaram loi duk fai, mori zargói. Amerikaye de asé Gazat mazé hána ókkol foóñsaiyé. Iínoré dibolla buli Israilor hátot zimmadari diyé. Tóile ehón Gazat mazé hána dedde iín hána híin de asé foñsi giyé goi, bac uçér. Híinolla buli Gazar Musolman ókkol de asé hána híinolla lain dóre, ezzonor ezzon uçí zargói. Eçe Israilor fouj ókkole dhang, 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 dhang guli marer. Tóile héndilla Amerikattún de asé héndilla hána fani dibolla zetarare zimmadari diyé, hítarar boyan mozin, hítara hoódde añára nize yó marir, Israile yó marer, toó furai no farir Gazar Musolman iín. Tokriban 2.5 lak foijjonto Gazar Musolmanottún biyaram óiye buli hoi oinno oinno decor mazé foóñsai diyé. Aró mozid zaibar asé. Kule hale accíl de 25 lak, 25 lakottún 2 lak to eéne mori giyé goi. Ar hodún ikká dikká lorhórai morer. Ar hodún oinno decót zaiyóre biyaramor nam diyóre de asé, oinno decót elacor nam diyóre loi giyé goi. Tóile ankorib de asé Gazar Musolmanoré ikká dikká gorát mazé marat edde de asé oinno decót mazé foóñsai diyat mazé furai zaibói de yían dehá zar. Toi Netanyahuye hoódde Gazaré de zendilla gorón asé gorí félaiyí, ela goijjúm de West Bankoré. West Bankor mazé yó mara cúru gorí diyé. West Bankor mazé maincór gór duar báñgi félar, maincóre de asé ze zintú fare intú dóri loi zargói, marer, pablike marer, Israilor fouje marer, Israilor pablik foijjonto de asé West Bankot goli giyé goi. Yar baade ehón Iran, Pakistan, Turki, itará uggúa mitin gorér. Hás gorí Iranoré de asé sordar maniyóre Turki edde Pakistan aiccé, hoódde hondilla, Iran, toré zodi ki Israile mari norom gorédde óile, dusra nomboror mazé Pakistan aibó, tesra nomboror mazé Turki aibó, iín beggún hótom goríbou. Eén hoi tará uggúa mitin goijjé. Mitinor mazé tará tiníyan dec de asé ekzuk óibolla buliyóre kucíc gorér, age kamiyab óne no iín age zai hoi faijjúm, Allah betor zane. Kintu ek nomboror mazé dúka dibou Turkiye, Pakistane de asé thiañ lalóc faile mottor Pakistan bodoli zaibói goi, óde Iran ekela táibo de híyan añár dile zana zar. Yar baade Musolman decór bútore arekkán dec duniyair muúntun fúçi aigiyói, ziyánor nam Afrika. Afrikar mazé ehón zibá raza asé, ítar nam óilde Ibrahim Traore. Ibrahim Traore híte de asé dec yíanoré torki goríbolla buli de asé kucíc gorér. Zeén niki Afrika dec yíanor mazé Fransor de asé becá becí fouj ókkol tákito, hítara de asé sabot rakíto, zeén niki Amerika, Israile de asé Musolmanoré rakér héndilla. Tóile Afrika hoódde yián ekkán Musolman dec accíl, yián becá becí gorib accíl, zeén niki añárar decór dóil. Bínna sóor óile fanílla za foittó, ekke mail duróttun de asé faní aní há foittó, hána faní loi muckilot accíl. Tóile Afrika dec hoódde yián de asé cúnar dec, meçir nise de asé beggún cúna. Tóile hé cúna yíanoré háibolla buliyóre Franse de asé becá becí kucíc goijjé, goríjjil, háiye yó. Yar baade ehón Ibrahim Traore zettót mazé aigiyé goi, íbaye de asé ehón decoré torki gorér. Ar de asé aññí hoóde honó Fransoré no manir, Frans loi aññí loi honó taallukat nái. Frans zedún niki fouj ókkol asé, beggún gaththí tatthí bañdí neeli zagói, hoóre nelai di félaiyé. Tóile ehón Iranor ikká awaz tuillé Ibrahim Traore, Afrikar raza, aijjó 36 bosór boyos, foicca fuaindór dóil. Tóile Iranor íkka afsús gorér, baade Gazar íkka afsús gorér. Afsús goríyoré Iranoré hoódde hondilla, toré aññí kessú cúna diyum. Cúna iín de asé, tui de asé, tottún zikká estemal gorá foré, Israil edde Amerikar hélafe estemal gorá foré, Gazar musúlmanor íkka estemal gorá foré, tor de asé hotí mujahéd gurúfor íkka estemal gorá foré, yáto Hamasor íkka estemal gorá foré, héndilla zeçé zeçé estemal gorá foré, héçe héçe tui dairek estemal gor, en hoói furá bera jaáñs. Zeén néki de asé bidecóttun hátiyar ókkol, sásaman ókkol ané de, zendilla thenkar ókkol dhoóñr dhoóñr de asé héndilla jaáñs loi ek jaáñs cúna bori Iranot foóñsai diyé. Tui musúlman haré hoó de só? Ei musúlman hoó de. Aziya nizor decót mazé, Afrikar decót mazé, onorá dekíyo táibo bout cúndor gorí hoor uddá findí no faitó de héndilla gorí raikílde ekkán Afrika decé aziya Iranoré modot gorér. Alhamdulillah, beggúnottún dua gorón sá. Endilla musúlman dec aró duniyair muntún aibólla. Musúlmanor dorod deháiyoré Gazar musúlmanor sát dibólla Allah beggúnoré toufik douk. Yárbaade zai, gelde háilla Yamanottú Houthi mujahéd gurúfe Israilor mazé maijjé, becá-becí manúicoré nuksan óiye, becá-becí de asé eyarportor mazé bilding accíl, bilding báñgi giyé goi. Héndilla fasindari jaáñs foijjonto báñgi suri giyé goi. Tóile ínor bídiyo ókkol neeli aái giyé báiyain. Eçé ar misá hoibar nái. Ínor bídiyo neeli aái giyé sócal midiyar mazé, ze honó hóborottún sailé onorá lot faiba. Yárbaade zai, Iranor sódor zibá néki Ayatullah Hamenai asé, íbaré maribólla bóli Israile bar-bar dóñk de, honnát asé añára hoói faijjí, honnát asé añára hoói fari, añára mariyúm en hoói dóñk der. Te Ayatullah Hamenai de asé híinoré nodhorá, nobáfe. Yárbaade de asé fura koumor muúntun aiyóre hétab gorí de asé, beggúnor mitin gorí de asé zanai der. Aññí Ayatullah zudi ki mori zaigói de tákile, añár dóilla Ayatullah aró cót cót uçíbo bóli hoói de asé. Haré hát tokkat diya foribó, haré hondilla zimmadari diya foribó, ín beggúlun tará de asé mitinor mazé fas goijjé. Kiyólla hoódde óile, Iranor mazé jasus tákonor zoriya de asé becá-becí lidar ókkol moronor zoriya ehón Iran húciyar ói giyé goi, héndilla jasus dóri fari de tarare fáñci de.